Siufofoga tausaga I Lealailepule Rimoni Aiafi. O le tūwhātinga tō tūpena mo le nei pō, se lau skuru hafe, se lau rua skuru matasi te ala, tō skuru semi. Au lo ma solo mai pēa, le au ma solo le malo le tunu, patasi foi mai nā tō whafu, a tonu se taimi o I ruma. E am tō whongatu lea, o tātou roto mamana, ia ma whaalau no foi, ia se tupe o le tūwhātinga o nisi whawari o muni mai. Ia nei rawa pō ma le tūwhātinga o tupe na maua e tātou laulau, lima sumari wafe, rusku tāla, siwa Samoa, whastua, walu wafe, walu whalau ma le tasi tāla, tōsu ma sene, tōsu sene. Ia o na moa leo tūwhātinga na o tātou tupe mai, mea rofa mai whafo, maua I whaafi tau se lau tāla, le maua I tūwhātinga, se lau skolo afe, se lau musu tasi tāla, tōsu sene, mai stato pat. Paftai ana lei, paftai o tau hao makola. Nei po, ia, leo a saunol tātou taitai, maua whai wai tātou mawhakanga nei po, ia mai whamania telena, se lua o ana nei po, ua iu manamania, tasi mo tātou whaile, tasi mo au ia, paftai, Olo tau mai ia, o la tau na o whapeo na Lealai, olo e keu tātou apa olo whatawina. Ia ai tau muli na tau, ia ua kaun tau muli, olo whatani mai, tina amata mai whane. Whamon mole wala wati e la tau alu whiruwhina tātou keke, nei tau muli wala ulia, e nei tofu tangata ma tofu le keke, e su malie o le aswhanau le HRPP. Le mwhai ona whiruwhina, whamon mole, ia matau a watu le tātou mawhtana I nei po, whamon mole, tātou au sir,